Jems ulban wauhkatayara sapta 2, bors 14 bara 26 ba kat. Dawan kli tingki mai wisna. Man luhpiam kasakkira, luhpiam Jisas Kraist ninara. Man bilam hulikira ba uplikam bani wal takasbia, aima sakbia. Rayaka banira man bilam ba ban kabia, Dawan. Bara upla bani sin man bilamra wali kasak lukbia, swaki sakan kabia. Bilam tarakira kasakkira ba uplikam bani rayakara kabia, ban kaiara luhpiam Jisas ninara. Amen. Muihki laikra latwankira nani, yawan Dawan bila hulikira wali kan Jems wauhkataya capítulo 2, versículo 1 al 13, naiwa capítulo 2, versículo 14 wina 26 ba kat. Dawan bila hulikira aisi kaikaia, wan daukanka ni sika aisinka ba ni apia. Wan daukanka ba ni diara ba yawanra kasakkira Dawan wan kulkisa. Kasak lukan laka ba, bara wan warkka takanka laka ba dukiara Dawan bila ba wan smalkisa. Yang pyua ulbanra wan smalki kan upla mawanka kulkaia apia. Latwan laka tara ba ulbankara laka kau tara ba naha sika uplikamra latwan kaiks man winam baku. Bara man baha ba kulkisma kaka uya pain daukisma. Baibil hulikira wan smalkisa latwan laka aihwa ba dukiara. Latwan laka aihwa sika wan uplikara latwan kaikaia Dawan adarka ba kat. Dawan adarka ba sika wan uplika walara umpira kaikaia, latwan kaikaia, wan uplikara latwan kaikaia Dawan ba baku want sa. Naiwa piuara upla manas pali bara sa Dawan latwanka ba ai auya tikan, Dawan latwan, Dawan want dukia ba sip daukras pali munisa. Kan dia muni Dawan want dukia sip daukras tanka lika, witin Dawan makabi ba dukia sip daukras, waitna kupia laka ba plikisa bamna. Naiwa lukanka raya wala kum aula, lalukra nanira kasak lukan laka bri ba mihta ai warkka takanka tanka ba wan marikaia sa. Baibil hulikira kasakkira ba wan smalkisa, upla kum Dawanra kasak lukisa bara, witin ai warkka tanka ba Dawan mawankara, upla mawankara sin wan smalkisa, wan marikisa witin ba Dawanra latwan kaikbia. Nanara napakan Pal ba lukan wala sakisa, bara Jems ba sin lukan wala, kuna sin turkara tia combinar taksa. Bara Baibil hulikira wan smalkisa Dawan bila kasakkira ba upla banira aisisa. Wisa Baibil kasakkira ba bila, ya Dawanra kasak luki ba kasak lukan taka wina raya kabia. Ya Dawanra latwan kaiki ba, Dawanra latwan kaiki ba mita witin raya kabia. Baibil hulikira wan smalkisa, ya Dawanra latwan kaiki kasak luki nani ba sip tanis tiwbia apia, bara latwan kaiki uplika nani ba Dawanra, Dawan bui sin yamni pali munbia. Bamna kaisa wan Baibilka hulikira dimi waia, Jems wauhkataya capítulo 2, versículo 14. Muihki nani, upla kum wibia kaka kasak lukan laka brisa, sakuna wark yamni daukras kaka witin mapara dia helpka bara kabia ki? Kasak lukan laka ba mita sip sa ki witinra swaki sakaia? Dawan bila hulikira wan smalkisa, makabi walisa, upla kum wisa witin ba kasak lukan laka brisa. Yang kasak lukisna Dawanra. Yang Dawanra kasak lukisna diara sutra. Yang pain sna, yang Dawan nina blikisna. Dawanra kasak luksna kuna yang prias ra lika waras. Yang prias ra lika waras sakuna yang kasak luksna. Yang wark daukras kuna kasak luksna. Wisa ba kasakka lukanka ba sip sa ki wisa manra help mai munaia, swaki mai sakaia. Nara Baibil hulikira bila sa napakan Pal bila wisa, kasak lukan laka ba upla kasak lukan laka mita kasakkira kulkan sa. Nara Pal ba primer punto daukisa bara Jems ba segundo punto ba brisa. Nanara Pal bila wisa kasak lukan laka wina upla ba kasakkira kulkan sa. Romanos capítulo 6 ra baku wan smalkisa, kaisa minit kum aisi kaikaia Dawan bila ba. Baku bamna kasak lukan laka ba mita, Gâd mita kasakkira wan kulkisa. Bara wan Dawan Jisas Kraist ba mita yawan na Gâd wal kupia kumi laka ba brisa. Baibil hulikira wan smalkisa, kasakkira Dawan uplara kulkisa kasak lukan taka wina. Uki nanara upla kum pat Dawanra kasak lukan bara witinra segundo paso aula wark yamni daukaia. Naiwa man kasak lukram sa kaka Dawanra man warkkam daukaia sma. Warkkam daukram taka wina upla mai kaikaia sa rait man ba Dawanra kasak luksma ba. Nanara Baibil ra wan wiras wark pas dauki kasak luks, kuna wisa kasak luksma kaka Dawan warkka dauks. Naiwa kristian manas naiwa piuara tringwaskira takan, Dawan warkka daukan daukras, wel ban kaka ba uplika ba Dawanra latwan kaikras. Dawanra mibi kau kasak sin lukras. Dawanra ya kasak luki ba, Dawanra kasak luki ba mita witin ai kasakka lukanka ba marikaia sa. Man kasak lukisma kaka Dawan ra warkkam daukankam wal mariks, rait man Dawan ra kasak luksma ba. Kau mayara balbia wan smalkan kabia versículo 22 ra, bara 23 ra sin, 21 ra sin, Ebraham dukiara bara Rahab dukiara sin. Dawan bila hulikira wan smalkisa, upla kum Dawan ra kasak luki ba lika, witin pat kasakkira kulkan, sakuna kasakkira mai kulkan baman apia, segundo paso sika man kasak lukram ba mita, man Dawan ra marikaisma man kasak luksma ba tanka ba. Upla mawankara sin marikaisma man Dawan ra kasak luksma ba. Nanara yang ra dia helpka kabia kasak lika luksna wisa aisisna, kuna yang warkki taukankara Dawan ra marikras sna kaka, yang kasakki lukanka ba sin upla pruan kum baku sa. Upla pruan sika wark daukras. Sin baku sa upla kasak lukras nani ba Dawan ra. Kuna ya Dawan ra kasak luki nani ba, witin lika Dawan ra latwan sa. Witin lika Dawan bila walisa bara Dawan dukia daukisa, ban apia? Muihki laikra nani, latwan lakara Dawan ninara mai wisni, man Dawan ra rait pali kasak lukisma ki? Man Dawan bila wisa baku wibia kaka, wan muihni kum apia kaka wan lakra kum kra plun apu bara ai kwalka sin apu kaka, bara man tilam wina kum mita naku wibia, Dawan wal was, puram praks, bara pis dis sat piaia want sma ba kat, sakuna ai wina tara wan ba dukia yabras kaka pain kabia ki? Baibil hulikira wan smalkisa wan kupia saura laka ba dukiara. Upla manas naiwa piuara wisa, ay hermanito, Dawan yamni mai munbia. Kuna man Dawan nina man bui sin yamni muns. Baibil hulikira wan smalkisa, ya uplika witin selp ai dukiara luki ba, witin lika kau kristian apia sa. Sakuna yamni pali sa ya uplika witin ai uplika wala dukiara luki ba, Korinto wauhkataya pas capítulo 10 versículo 24 ra ba dukiara aisisa, bara Pilipi 2 bara 4 sin aisisa. Man nani kumi bani man nani selp dukiamra baman lukpram, sakuna walkam dukiara luks. Dawan bila hulikira wan smalkisa wan walka dukiara lukaia tanka ba. Dawan bila hulikira wan smalkisa man uplikam wala luks. Man selp dukiamra baman luki kaprama. Kuna muihkam lamkra kum dukiara luks. Dia helpka kabia muihki kum ra wimna? Muihka, Dawan yamni mai munbia, kuna ya witin uplika ba nit tara brisa. Ban apia? Nit tara brisa bara yang lika brisna nitka ba yabaia. Kuna wimna Dawan yamni mai munbia. Kuna yang bui lika yamni munaia want apia sna kaka, yang kasakki lukanka banira brisna. Yang latwanki laka banira brisna. Yang warkki tanka banira bara sa. Man warkkam tanka banira bara sa. Upla umpira kum aula bara, muihka, Dawan yamni mai munbia, kaiki was. Kuna man plun brisma, plun drap kum yarka pisi si waia kaisas, uplika plun tara dauki kan balauya. O kwala apu sa, man lika kwala manas brisma, traus ailal brisma. Kuna muihkam kum ra sip plun kum bara kwala sukra kum yabras. Ba kaka man kasakkam lukanka banira sa. Baibil hulikira wan smalkisa, upla umpira ra kiama prakma kaka, yu kum man Dawan ra winma piuara Dawan bui sin man ra ai kiama prakan kabia. Upla naiwa manas bara sa ai kupia saura laka brisa. Bamna man naiwa kristian manas bara sa ai warkka tanka ba tanka briras. Umpira kaikaia laka ministerioka Dawan yaban ba auya tikan sa. Umpira kaikaia laka wark kum sa, Dawan bui wark kum upla ra yabisa. Umpira kaiks uplikam ra, walkam ra winam baku. Latwan kaiks uplikam ra winam baku. Man winam baku latwan kaiksma kaka, versículo 8 ra aisata baku capítulo 2 ra. Ulbanka ra lâ kau tara ba, ba naha sika: Uplikam ra latwan kaiks man winam baku. Bara man baha ba kulkisma kaka, uya pain daukisma. Man uplikam ra winam baku latwan kaikisma kaka, man diara manas pain daukisma. Diara manas pali tara daukisma. Diara pain kau tara ba man paskisma. Baibil hulikira wan smalkisa, Dawan bila kasakkira ba wisa, uplikam ra latwan kaiks man winam baku. Naiwa kristian manas bara sa kupia saura. Witin baman lika ai dukiara lukisa, kan ai uplika wala dukiara lukras. Bamna man kasakkam lukanka ba, warkkam tanka ba kat Dawan mana maikbia. Yu kum Dawan mawanra wama bara, man warkkam tanka ba kat Dawan bui mamna maikan kabia. Aleluya. Muihki laikra latwankira nani, napakan Jems ba kaikan ba piuara, kristian manas bara kan selp ai dukiara baman luki kan. Witin selp ai dukiara baman luki kan, ai uplika wala dukiara lukras kan. Witin ai lukankara witin sip sa baman luki kan, kan ai uplika wala umpira nitka ba kaikras kan. Man uplikam wala nitka ba kaikisma ki? Man bila wisma lika Dawan yamni mai munbia, pura sunra lika yabram auya, kuna man plun yabras. Man kwala yabras. Man Dawan adar maikan ba kat, muihki laikra latwankira nani, daukisma ki? Dawan mamkabi dukia ba walisma ki, bara man daukisma ki? Dawan bila wisa, dia helpka kabia upliki kum ra Dawan ninara puram suni was. Dawan yamni mai munbia wimna, kuna yang bui yamni munras sna kaka, yang ra dia helpka kabia? Kasak lukan laka ba ba sin baku sa. Upla kum mita ai daukanka ni marikras kaka kasakka lukan laka ba yakan lika pruan sa. Sakuna bankra upla kum kra mita walara naku wibia: Man kasak lukan laka brisma bara yang lika yamni daukisna. Bamna man kasakkam lukanka ba diara yamni daukraskira ai mariks. Bara yang mita daukanki yamni ni kasak lukanki ba mamrikamna. Nanara baku lukanka wal takbia bara ya win takbia? Yang lukisna win takbia kasak luki Dawan dukiara yamni dauki ba. Nanara upla kum wisa, yang kasak lukisna Dawan ra, wel ban kaka warkkam tanka ba ai mariks. Warkkam daukanka tanka ba ai mariks napakan kum. Yang Dawan ra rait latwan kaikisna aisi napakanka ba, wel ban kaka warkkam tanka ba ai mariks. Wala bila wisa yang lika Dawan ra latwan kaikisna, upliki dukiara sin pruaman pain luksna. Baha uplika ba ai warkka tanka wal man ra mai marikaisa rait Dawan ra latwan kaik ba. Baibil hulikira bila wisa, kasak lukan laka ba wark apu sa kaka uplika upla kum pruan baku sa. Nara Baibil hulikira wan smalkisa upla kum pat Dawan ra kasak lukan ba wark yamni daukaia sa. Bara wiras, Baibil ra wiras, upla kum kasakkira takaia sa kaka wark yamni daukaia sa wira, kuna pat kasakkira takan nani ba wark yamni daukaia sa wiras. Bara man kasakkira takaisma kaka wark yamni dauks. Kan upla kum sin kasakkira takras wark yamni daukan takbia, kuna kasak takram kaka wark yamni daukaia sma mamna briaia luksma kaka yu kum pyuara. Kan Baibil hulikira bila wisa, man nani uplikam ra latwan kaiks winam baku. Bara dis bila win, yang plun ai dauki kan aikras kapram, yang silak ra kapri wih ai kaikras kapram. Upla manas naiwa pyuara luksa, wark daukaia baihka prias watlara smalkaia baman. Kuna wark manas bara sa, Kristian nani. Wark manas bara sa. Upla umpira nani ra waia, rum dadira nani ra waia, droga dadira nani ra waia, mairin rukkira nani ra waia. Upla ai maia trabil bri nani ra waia, wahma tiwaia nani ra, auya nani ra waia. Baha ba wark atia bika silak watlara waia ba wark tara atia ba. Muihki laikra nani, latwankira nani, man rait pali Dawan ra latwan kaiksma kaka uplikam ra sip wima apia, man kaiki was, kuna plun brisma man ba warkka plun drap dakakrika waia ban apia. Man kwala brisma bara kwalkam ba wina saki yabras sma, kuna man latwan laka brisma wisma. O Dawan ra kasak lukisma wisma. Bara Baibil hulikira Jan bila wisa, kasak lukan laka bara latwan laka ba wan bila baman apia, kuna wan daukanka ni wan marikaia sa. Dawan Jisas Kraist, Aisa Gâd latwankira ba naku daukan, Gâd tasbara ban latwan kaikan. Latwan kaikan baman wiras kuna ai prisanka sin yaban, ai luhpia Jisas plikan, ya bara kasak lukbia kaka swaki sakan kabia. Bamna ya Dawan ra kasak luki ba, witin ai rayaka sin yabaia wilin sa. Ban kasak lukisma kaka Gâd kumi baman bara sa, bara baha ba aitani daukisma, sakuna ul asa nani ba sin kasak lukisa bara sibri tatatwisa. Sakuna man upla sinskas kapara, bara kasakkam lukanka laka bri ba daukankam yamni ba wal sa. Kasak lukanka marikras kaka baha ba diara kum pruan sa. Upla manas naiwa Dawan ra wisa yang Dawan ra kasak luksna. Kuna ul asa nani sin Dawan ra luksa ki Dawan kum bara ba. Yu kum ai pyua klat aimakbia bara, baha kingka tara mawanra wih bubia ba, witin pain nu sa ul asa nani ba. Ul asa nani ba pain nu sa yu kum Dawan mawanra wabia ba witin. Witin pain nu sa yu kum Dawan mawanra wih bubia ba. Upla manas sin luksa, upla manas naiwa kasak luksa Dawan kum bara ba. Kuna bila wali daukras, Gâd bila wisa, bila walaia tanka sika witin ai warkka yamni daukaia, dia warkka, wark manas bara sa. Upla manas wisa yang Dawan ra kasak luksna. Ul asa nani sin kasak luksa Dawan ra. Dawan kum bara sa, kuna ul asa Dawan bila walras, man baha ba nu kaia sma. Ul asa nani Dawan bila wali daukras, tatatwisa sibrin, iki sauhki tikbia dukiara, kuna bila aika walras. Bibi man sin baku sma. Dawan kum bara ba nu sma, tara sa, karnika brisa. Witin dukiara lukisma, kuna bila wali daukras man. Saura kum daukan taim dauksma kupiam laka kat. Saura tasikara dimi yawi disi balsma. Dawan bila lika wisa kangprama saurara. Saurara kangma kaka man pat dimma. Bara Baibil hulikira wan smalkisa, ya uplika Dawan ra kasak lukaia ba, wark yamni dauki marikaia sa ai uplikara, witin rait Dawan ra kasak luki ba. Man rait Dawan ra kasak lukisma kaka latwankira nani, man daukankam wal param marikaia sma. Wiras upla kum kasak luksa kaka klata luki dauks wiras, kuna man Baibil hulikira klata luki daukaia sma. Man silp kasakkam lukanka ba Dawan ra mangkaia sma, upla kum klata luki apia. Ba mairka kasak lukanka laka baku yang briaisna tanka apia. Kuna man silp kupiam insaitkam wina yas aibangbia, yas takbia. Dawan dukia daukaia man lukisma ba Dawan bui sin param mai marikbia. Upla manas naiwa pyuara bara sa. Dawan ra kasak lukisa wisa, sakuna bila baikra walras. Upla taniskira baku iwisa, kasak lukan laka bri ba daukanka yamni ba wal asla sa, kasak lukan laka marikras kaka, baha ba diara kum pruan sa. Yang Dawan ra kasak lukisna wisna. Kuna pastorki bila ai win kaisa smalkaia taki waia, yang bila wisna yang sip wamna apia. Baha kaka kasakki lukanka banira bara sa. Yang Dawan ra kasak lukisna, Dawan dukia daukaisna blesto. Ebraham dukiara Dawan aisisa versículo 21 ra wisa, Gâd Ebraham ra kasakkira kulkan, wan damika ai luhpia Aisak sakripais dauki yan bamna. Kaikras sma ki Ebraham kasak lukanka ba ai daukanka wal kumi asla daukan kan. Witin ai kasakka lukan laka ba ai daukanka nani mita kasak pali marikan. Baibil Hulikira wan smalkisa, baku sin ulbanka ba dia aisi ba aimakan, Ebraham Gâd ra kasak lukan, bara ba mita Gâd witin ra kasakkira kulkan, bamna Ebraham nina ba Gâd uplika makan. Baibil Hulikira wan smalkisa, Ebraham dukiara ejemploka prakisa James ba Antiguo Testamento wina saki, man kaikaia sima Baibilkam Hulikira ra, Dawan Bila Hulikira Blasi Turka capítulo 22, versículo 1 al 14, ba dukiara bara aisisa Ebraham dukiara. Ebraham yu kum Dawan bila win, yang man ra luhpa kum maikamna. Dawan bila win Ebraham ra ba wina bal taks pliskam wina famlikam ba swis, yang man ra yamni mai munamni. Bara Ebraham ai famlika swis isi maka taki wan, bara Dawan bui yamni munan. Ba yu kum Ebraham ra Dawan bila win luhpa kum maikamna. Bara Ebraham yu kum Dawan Bila Hulikira wan smalkisa, mayak Sara kwihra tiwan, luhpa waitna kum baikan bara nina Aisak makan, Dawan bila baku makbia win bamna. Aisak makan bara yu kum wahma lupia takan, 12 years nani pitka brikan, bara Dawan bila win luhpiam kumi man brisma ba sal yang ra sakripais muni aik, aleluya. Bara sakripais munaia Ebraham brih wan Dawan win ba bila walan, kan Ebraham kasak lukan wisa Baibil bila, Dawan ba pruni wina bukis upla. Ba witin kasak lukan ai luhpia ba prubia sin, Dawan ba bukbia witin ai luhpia ra. Kau brih auya kan bara luhpia waitna maka walan, papa, pautika nar sa, kisuruka brisma, pautika swan sin brisma, sakuna daiwra sakripais daukaisma daiwra apu banir sa. Ebraham bila win Dawan wankbia, man wapi kap luhpi. Bara wapan mahka ilka ba kat uli wan, baha ilka Moria kat uli wih bara takaskan. Bara mahka sakripais daukaia altarka paskan, ai luhpia ra prakalki, win luhpi Dawan ai win man ra sakripais mai munamna. Minta wilki, mina wilki altar purara kahban, bara kisuru brihki, mahka tukta bara sabaia, ikaia lakan taim Dawan bila win Ebraham, Ebraham, kasakkam lukanka ba yang kaikri, rait man yang ra kasak lukisma. Baha yuni ai taura Dawan ba Ebraham ra ai panika makan wisa Baibil bila. Aleluya. Ebraham ba kasak lukan baman apia, kuna Dawan win ba bila wali warkka ba daukan. Bamna ya Dawan ra kasak luki ba sin sat. Hasta ai famili sin sakripais munaia sa, aleluya. Ai wina tara sin sakripais munaia sa, Dawan bila wali daukaia taka mihta. Ebraham, Dawan bila wali daukaia taka mihta ai luhpia kat sin sakripais muna warkka balata. Man Dawan bila wali daukais, Dawan ra kasak luksma ba taka mihta, man famlikam sin sakripais munma. Man rayakam sin tikma Dawan Jisas Kraist dukiara. Kan kasak lukisma taka mihta, man Dawan bila wali daukaia trai munisma. Ebraham ba Dawan ra kasak baman lukan tanka apia, kuna Dawan bila wali sin daukan. Kuna pain wals, wark daukanka pas balras, kasak lukanka pas siempre bal sa. Kan upla kum upla kum ra kakaira takras kaka, sip bila walbia apia, blesto kakaira pas taki wika daukaia sa blesto. Sin baku Dawan ba, upla ba Dawan wal pas kakaira takisa, kasak lukan laka pas dimisa, ai aslika laka pas dimisa, bara ba wina Dawan bila wisa dukia ba daukbia, bara upla ba kasak lukba mita daukisa. Bamna man sin, rait Dawan ra kasak lukisma kaka, Dawan man ra mai aisi dukia ba, man ra mamkabi dukia ba man daukaia sma. Kan ya Dawan ra kasak lukan ba, upla kum raya takan sa. Upla kum raya takan taka mihta, Dawan uplika ba ra aisisa, wark yamni daukbia. Wark ba satka kumi man apia sa, wark satka manas bara sa. Wark satka ailal bara sa man daukaia, yang daukaia dukia. Bara Baibil Hulikira wan smalkisa, Ebraham Dawan ra kasak lukan, bara warkka sin daukan, kasakka lukanka ba warkka wal asla plapan. Kasak lukan baman apia, kuna wark sin daukan. Ebraham Dawan bila win, Ebraham ra Dawan bila win, man ba wina bal taks. Ebraham kasak lukan bara bal takan. Baibil bila wisa Hibru wauhkataya ra capítulo 11 ra wisa versículo 8 ra, Ebraham ban sarawi ai tanka briras kan. Bibi upla kumkum makabi wala ni ebram anira auma, o man waitnika anira auma. Win witin bila yang taimka briras sa anira auna, kuna wapisna. Upla mebi baha nani uplika baku prau witin ra makabi wal kan ba, mebi win lal saura kra win, waitnika anira auya. Ba yakan pan apia upla dakni tara kum daiwana ailal. Tuktan sirpi lupia bara sa daiwan anira auya, waitnika na ansara auya. Kuna ebram kasak luki taki wan, witin pain tanka bri kan ansara auya kan ba. Man tankam brisma ki Dawan mai paiwan ba, bara man tankam brisma ki ansara auma ba? Tankam brisma ki ani pliska mata wapisma ba minam pasukam nani ba? Dawan mai paiwan ba bila wali daukisma ki rait pali latwankira nani? Apia kaka Dawan mai paiwan ba man bila wali daukras sma ki? Dawan bila wisa, kasak luksma kaka witin ra, kasakkam lukanka ba mariks. Warkkam daukanka taka wina, bara man rait Dawan ra kasak luksma tanka ba mai marikbia. Upla sin kaikbia, Dawan sin mai kaikbia rait, man Dawan ra latwan sma ba. Ebraham Dawan ra latwan kan ba mihta, hasta ai luhpia kat sin sakripais munaia ba sibri na apu kan. Kan Dawan ba kau bila baikra ba tara kulkan Ebraham, ai luhpia ba menos kulkan. Ebraham luhpa ailal apu kan, baha baman brikan. Baha baman brikan, witin Sari sin takras, liliakira pali Dawan bin ba brak brihki mahka wan, kan tanka brin Ebraham, witin ai Dawanka ba diara ailal pali dadaukra ba. Ebraham tanka brin Dawan ba aihka pali dadaukra ba, bara witin baha kasakka lukanka wal taki wan, Gâd bila walaia dukiara. Baibil hulikira smalkisa, upla wali ejemploka dukiara Dawan bila ba wisa, versículo 24 ra, man nani kaikisma Gâd mihta upla kasak lukisa wi ba, bahara witin aitani kulkras, sakuna wark yamni dauki ba mita lika. Dawan ba upla kasak luki wisa aisi uplikara man Dawan kulkanka laka yabras. Man Dawan ra kasak luksma kaka, warkkam daukanka ba mariks. Napakan kum Dawan ra kasak luksma kaka, napakan warkkam daukanka ba mariks. Kasak luksma kaka Jisas ra, Dawan sipka tawan pruaia sin pain man luks. Ta uplika kum Dawan ra kasak luksma kaka, warkkam daukanka ba mariks. Man ba rait Dawan ra kasak lukisma bamna. Bara Baibil hulikira smalkisa, ruk mairin Rahab ra sin baku takan. Gâd mita witin ra kasakkira baku kulkan, witin daukanka ba taka mita, kan Gâd bila wiaia balan uplika nani ba ai watlara yukuki prin. Ninkara yabal walak sakan wan. Baha wan wina tara ba spirit apu kaka pruan sa. Bara kasak lukan laka daukanka yamni ba marikras kaka baha sin pruan sa. Baibil hulikira smalkisa mairin kum dukiara Rahab. Rahab ba sin Jeriku tawanka wina kata. Yua kumi waitna wal blikan wan Jeriku tawanka ba kaikaia. Bara baha waitna nani ba daha mairka ruk mairin watlara diman. Rahab ba mairin kum, ruk mairin kum kan, klir aisabia kaka ur mairin kum kan. Mairka ba maias waitna ailal aisi kan. Nu sma mairin maias sika waitna witin ai lamara ban balbia ba, ba witin ai maia sa. Bara witin waitna bara balbia witin baha waitnika wal takaski kan. Bara naha nani waitnika sin Dawan uplika nani blikan wan kan Moses bui Jeriku tawanka ba kaiki balbia, o Yasua bui. Yasua taimkara kan. Man kaikas sma Baibilkam hulikira kaikas sma, Dawan bila hulikira aisi ba, Crónicas wauhkataya, Segunda Crónicas, capítulo 20, versículo 7, bara Dawan bila hulikira wan smalkisa Rahab ba mairin rukkira kum kan. Kuna Rahab tanka brin Dawan bui waitnika nani ba blikan kan ba. Rahab Dawan ra kasak lukan, bara Dawan uplika nani ba witin yukuki plis walak blikan wan. Kais baha daukan wal taka baman, Baibil ra Rahab nina ba takaskan ba pain kaiks. Rahab bara diara tara daukras, públicamente smalkras, upla ailal Dawan ra bri balras, kuna Rahab baha mairka umpira rukkira kan ba diara sirpi kum daukan baku sa Baibil ra, kuna Baibil hulikira ba Antiguo ra Nuevo ra ba dukiara aisisa. Kaiks Dawan bani kat sa. Man kasak lukan laka brih, diara sirpi kum daukma. Dawan ba baha ba aitani kaiksa, sin piarka mairin kum. Lalah ma sirpi wal baman brikan, baha daukan ba baman Dawan aitani kulkan, kan kasak luki mangkan. Ai warkka ba daukan sirpi talia kan, kuna kasak luki daukan. Upla wala kum wal nani mangki kan ba kasak lukras mangki kan, bara Dawan sip ba nani dukia daukanka ba sip briras kan. Man Dawan ra diara ailal yaba sip sma. Kuna kasak lukan laka apu sin diara takras. An kasak lukaia man diara kum sin yabras sma, diara mai takras. Warkkam ba dauks, kasakkira Dawan mai kulkan kabia, man pat kasak lukram, man pat kasakkira takram, man Dawan ra kasak lukram taka mita, Dawan pat man ra kasakkira mai daukan. Man ra pat kasakkira mai daukan kaka, sin baku man pat kasakkira takram na mihta wark yamni dauks. Kristian bilika ba baku sa, paso por paso wal sa, pat kasak lukram, saurkam swih tikan nanara wark yamni dauks, mamna heven ra briaia. Baibil bila wisa, man nani naha pliskara yuikam nani suni swipra ba, nara ai plikra nani bara sakuna man yuikam ba heven ra suni swis. Kristian kum Dawan ra kasak luksa kaka, ai daukanka wal marikaia sa. Rait witin Dawan ra kasak luki ba. Rait witin Dawan ra latwan kaiki ba. Rait witin Dawan bila wali dauki ba. Upla kum Dawan ra kasak luksa wisa kaka, ai daukanka na upla ra wiaia sa, marikaia sa. No es que upla mai kaikbia dukiara baman apia. Kuna man Dawan ra latwan sma ba, upla sin mai kaikaia sa. Dawan sin. Dawan bui sin, upla bui sin. Man kasakkam lukanka ba probar munaisa. Man ba kristian sma ba. Man ba lalukra kum sma ba. Man ba Dawan bila wali dadaukra sma ba. Kan ani uplika wan wina tara spirit apu sa kaka pruan sa. Sin baku ya uplika kasak lukan laka ba brih wark yamni daukras kaka uplika ba pruan kum sa, kasakka lukanka ba wark takras. Kasak lukan laka sika wark takisa. Baibil hulikira smalkisa, ya uplika Dawan ra kasak lukan bani ba wark yamni daukan. Noe Dawan ra kasak lukan, ark paskan. Enok Dawan ra kasak lukan, Dawan bila wali dauki, saurka sut nani dakwi taki wapan. Dawan bila wisa Moses, Dawan bila wali, Dawan uplika nani smalkan. Daniel Dawan ra kasak lukan taka mita, upla sut mawanka ra ai kasakka lukanka ba wal, upla mawanka ra ai daukanka wal Dawan ra latwan kaiki ba tanka marikan. Nehemias Dawan ra latwan kaikan taka mita, Jerusalem muruka paskan. Esdras Dawan ra latwan kaiki taka mita, witin lika tempel paskan. Debit Dawan ra latwan kaiki kasak luki taka mita, war tara aiklabi win takan. Jasua Dawan ra kasak lukan taka mita, witin ai kasakka lukanka ba aiska mangkan, war win takan, laptara sin takasbia win takaskan. Nanara man kasakkam lukanka ba wark takisa ki? Rait pali man Dawan ra kasak lukisma ki, muihki laikra nani? Rait pali Dawan ra kasakkam lukanka ba aiska brisma ki? Apia kaka Dawan ra man wiria baman kasak lukisma ki? Kasakkam lukanka ba ma brisa ki? Kasakkam lukanka ba Dawan ra luksma ba rait pali wark yamni daukisma ki kasak luksma taka mihta? Kasakkam lukanka ba mana brisa ki? Kasakkam lukanka ba anira bara sa? Kasak lukan laka ba yukukras. Kasak lukan laka aihka upla sut mawanra daukaisa. Man Dawan warkka daukisma ki, sibrin apukira, Dawan mawanra, upla mawankara? Wark yamni dauks, mamna bar kabia. Man nani pat kasak lukram ba Dawan ra. Jems ba ulbisa, ya pat Dawan ra kasak lukan nani bara wark yamni daukbia. Kan wark daukras uplika kasakka lukanka ba pruan sa. Man kasak luki baman heben ra lukprama. Kuna kasak lukram bamna wark dauks. Nai upla ailal na lukanka brisa. Ai yang aika kasak lukaisna, kuna diezmo aika daukamna apia. Ai yang aika Dawan ra kupia yabaisna, kuna yang prihwat laka makamna apia. Yang upla ra wihki aika smalkamna apia, bik takamna apia. Wel, ban kaka kasakkam lukanka ba dia helpka kabia man ra? Dawan ra kasak luksma kaka, kasak luksma kaka rait, wark yamni dauks. Mamna bar kabia yu kum kainam ra. Wan maki mamna bar kabia, wel, ban kaka wark yamni dauks. Kaina pyuara, heben ra wama taim, mamna bar kabia. Gâd bui sin yamni mai kaikbia, aitani mai kulkbia, klata pyuara. Yu kum witin mawanka ra wama bara mai wibia, alba yamni bal tims, Aisikam lilikara. Kaisa wan pura sunaia. Dawan Gâd, tingki mai wisna. Yang nani ai kasak lukanki ba wark yamni taka wina upla sut mawanka ra marikamna, rait yang nani man ra latwan mai kaikisna bamna. Dawan, tingki pali, naha sturka yamni wan smalkram na rayaka banira iwi takasbia. Dawanki, raba diara ailal daukras kata, kuna Dawan man ra latwan mai kaiki kasak lukan mihta nina heben ra bara Baibil ra sin nara sa. Tingki Dawan, yamni tara wan muns, karnika wanks. Bilam wali dukiam daukaia luhpiam hulikira, Jisas nina ra. Amen.